Kini syarat nan kaampek lai untuak masuak sarugo sakeluarga. Sakeluarga tu kan banyak tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak harus harmonis berumah tangga suami istri. Bisa mempertahankan rumah tangga sampai carai tambilang atau mati salah seorang, itu kita sudah jadi suami istri yang baik. Banyak ndak urang nan carai dalam pernikahan? Banyak. Orang ini kita ragukan akan dapat surga. Karano carai mamutuihkan silaturahim. Nan dahulunyo istri awak, kalau lah carai, itulah urang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, tampak nan dari Simpang Tigo, sia bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Lai sehat sia bapak-bapak, ibu-ibu? Alhamdulillah, kami datang dengan mobil, apa namanya, Innova Reborn. Itu AC-nyo sangaik dingin. Jadi, ndak tangguang dinginnyo tadi. Nampak dek ketua musajik, dek dingin ko, paruik lapa. Iya kan? Ah, baliau balik. Kiro ketua musajik ko di rumah manggaleh pecel ayam jo pecel lele. Lah baambuih talingo ambo, baru ambo baranti tadi. Ah, kato baliau, kutiko lah taedang nasi ko, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, makan samba kaduonyo. Pecel lele ambo makan, ayam pecel ambo makan. Itu ambo jawek lo jo pantun. Dari Pitalah ka Batipuah, singgah sabanta ka Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Mudah-mudahan baliau sakeluarga dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo. Karano maagiah makan urang nan sadang lapa. Ya kan? Lai ndak baa-baa, Ustaz, makan pecel lele ayam tu, lai ndak kolesterol? Kalau perai ndak ado kolesterol deh. Nan kolesterol tu mambayia awak. Ya kan? Biasa perai, tintiang sajolah. Aman. Ya kan? Alhamdulillah. Ibu bapak, malam kini kalau ibu apak sasuai, nan kaduo nikmat Allah untuak urang Saok Laweh. Banyak urang mamintak, tapi ndak basuo jo jadwal. Ruponyo Agus, anak ambo, sekretaris musajik, ya kan? Baliau tu jo paluangnyo masuak. Ayam goreng restoran Sinjai panjang Jambatan Suramadu, dek jadwal bana sasuai, malam kini kito batamu. Ah, curito kito malam kini, awak ndak mangaji doh. Mangaji, ambo sajo lah bakaliliang di Kota Solok ko, kutiko baliau Bapak Haji Nafrul manjadi Ketua BKMT Sumatera Barat. Rasonyo satiok kacamatan lah ambo tampuah di Solok ko, jo BKMT tu. Jadi lah habih kaji nan ka ambo sampaian. Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu sajak dari ujuang sampai ka pangka. Buliah ambo batanyo ka jamaah? Lai. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Malam kini kalau ambo ulang lo mangaji, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Iyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. A ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini, Pak Ustaz? Ada orang masuk sorga sekeluarga. Inyo, bapaknyo, induaknyo, lakinyo, bininyo, anaknyo, cucunyo. Masuak sarugo sadonyo. Sekarang ambo tanyo jamaah Masjid Muqaddimin dan jamaah-jamaah dari masjid tetangga, dari musala tetangga yang malam ini berkumpul di Masjid Muqaddimin. A nan ka Ustaz tanyo, ibu-ibu, bapak-bapak nan hadir malam kini, ingin ndak masuak sarugo sakeluarga? Kalau ka ambo ibu tanyoan, Ustaz baa? Ambo ndak sakadar sakeluarga doh. Itu ambo mintaan ka Allah. Jo doa, "Ya Allah, masuaklah ka sarugo orang-orang yang mendengar pengajian saya secara langsung, dan orang-orang yang mendengar pengajian saya di HP, kemudian mereka amalkan, masukkanlah beliau-beliau itu ke dalam sorga, ya Allah." Alah bara banyaknyo kiro-kiro urang mandanga ambo mangaji. Tu ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Iya kan? Ndak ado nan indak. Sekarang, apa syaratnya agar kita bisa masuk surga sekeluarga? Tantu ado syarat. Kalau awak maminang urang, a syaratnyo? Dibao carano, carano tu barisi siriah, barisi timbakau, barisi kapua sadah, barisi gambia. Itu nyo caliak di urang beko, sabalun diparundiangan. Ya. Lai buliah dalam piriang dimasuakan siriah tu? Indak, di dalam carano. Carano banja banua ali, buatan tukang dahulunyo, jongak sarupo bangau ka tabang, tampan bak alang ka inggok. Ukia putuih ragam lah ilang, ndak dapek ditiru lai. Ha, tu caranonyo. Baisi siriah salangkoknyo, siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Gagang ameh junjuang suaso, 1000 dayang manggatiah, randah sakiro ka tajawek, tiok dijambo tinggi juo, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Ha, tu siriahnyo. Cubo ulang nan sakitu tu selalu. Ndak bisa doh. Ambo taruihan sajo. Lorong kapado dek pinangnyo. Pinang batuntak jo batuntun. Pinang badua di pakandangan, tumbuah di lauik baharullah, ka jadi pasak bumi nangko. Tingginyo jangkau-jangkauan, randahnyo jambo-jamboan, satahun tupai mamanjek, haram kok sampai ka buahnyo, samusim salodang jatuah, tibo di tanah jadi ambun. Bara tinggi pinangnyo di Pak Imam. Ya kan? Lorong kapado dek sadahnyo, sadah lumek langkitang gadang, dibasah jo aia ambun, diureh jo pati santan, dipalik jo ujuang jari, bapindah ka jari tangah, mambayang ka tapak tangan, langgindo tingga di bibia, kaleknyo tingga di rakuangan, lamak tasimpan di carano. Lorong kapado dek gambianyo, buatan Puti Sari Lamak, tiruan ringgik jo rupiah, iyo rupiah rang dahulu, bukan tu ringgik macam kini. Harago ndak bisa dibandiangkan, harago satimbang jo nagari. Lorong kapado timbakaunyo, santo aluih siranik Aceh, diracik anak garagasi, sadapo panjang jelainyo. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah hari. Tu timbakaunyo, Pak. Tabaliak, Pak. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah hari. Ah, itu nan dibuek urang ka rokok tu. Ya kan? Sahinggo candu rokok tu ndak bisa nyo ilangan lah dek sebahagian urang Islam. Nah, dikatangahan siriah tu ka niniak mamak. Nyo caliak siriah tu. Tu nyo tanyo alamatnyo. Apo alamat siriah ko, ko? Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pinsuran, tiok tembak ado lamat, tiok condong ado karabahan. Nah. Siriah kami ko mukasuiknyo nak manjapuik kamanakan mamak, ka suami kamanakan kami, ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Jadi, ya, syaratnyo kito maminang siriah salang. Nah, syarat masuak sarugo, as-salatu miftahul jannah. Salat itu anak kunci surga. Jadi, kalau ingin masuk sarugo, jan tinggakan salat. Ah, kini pertanyaan ambo, nagari awak ko namonyo Saok Laweh. Yo. Nah. Ado ndak urang Kristen siko? Ya. Ado urang Buddha? Ado urang Hindu? Islam sadonyo? Pertanyaan terakhir, ado ndak urang Islam di Saok Laweh ko nan indak salat? Ai ko bahayonyo, Pak. Urang Kristen ndak ado siko, urang Hindu siko ndak ado, urang Buddha ndak ado, aliran kepercayaan ndak ado, Islam sadonyo. Tapi belum semuanya salat. Orang lebih baik ndak masuk Islam daripada Islam tapi ndak salat. Kalau orang ndak masuk Islam, tu namanya kafir. Orang yang masuk Islam tapi tidak salat, tu batuka muluik jo ati, namonyo munafik. Babayo, Pak. Jadi, kalau ado nan tak salat, kalua sajolah dalam Islam baliak. Ndak usah baagamo Islam. Ndak kareh nah tu, Ustaz. Iyo kan, karehnyo manuruik agamo. Di ambo nan ka ambo karehan. Urang Islam nan munafik tu, ndak buliah disalatkan mayiknyo kutiko mati. Ha, cubo bayangkan. Pak Imam, hati-hati, Pak Imam awak, baliau qari. Dari siko dulu baraja mambaco Quran ka Padang Sibusuak, 30 kilo jo sepeda se pai. Ya. Baca nanti kembali, Pak Imam, surat At-Taubah ayat 84. Tu baliau imam jo di Kota Solok tu. Ya kan? Apa bunyi ayat itu? "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Jangan engkau salatkan jenazah orang munafik ketika dia meninggal. Setelah dikapani, kemudian antarkan ke kubur, wala taqum ala qabrihi. Jan lamo-lamo di kubur tu, sudah dibanaman pai se lai, ndak ado mandoa di sinan. Sadangkan disalatkan se ndak buliah. Ndak babayo. Untuak itu, Pak, jan balaruik-laruik anak bujang awak, Anak gadih awak, suami awak, bini awak, nyo pasti ado urang padusi kan nan tak salat. Iyo kan? Ndak laki-laki sajo. Nah, sampai manyampaian awak, suami itu wajib baginya. Ya kan? Menyampaikan kepada istrinya yang belum salat. Cubolah bayangan, Pak, bini awak salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau awak pai baralek, baduo-duo jo urang rumah tu. Tapi nyo ndak salat, ndak buliah kito salatkan. Cubo bayangkan. Lai tadanga dek Apak dek mecek tu? Nyo maangguak-angguak se. Ya kan? Ha. Jan dipadia se bini ndak salat. Ibu-ibu baitu pulo. Kalau ado suami ndak salat, ingekan. Da, lai barani ibu ngecekan? Pi elok-elok, Da, iyo. Uda salamo nikah jo ambo, kutiko ka nikah se salat. Lah dapek cinto Uda, Uda ndak salat. Ambo acok maikuti wirik Yasin, ambo ikuik manjadi majelis taklim, ambo danga dari buya-buya, kalau awak salat, Buya, suami ndak, awak lalok jo inyo, baa tu, Buya? Barati ibu lalok jo wawau. Istri ndak salat, suami salat, lalok baduo, tu suami baistri wawau. Kaduo-duonyo ndak salat, lalok di Alga spring bed. Duo ikua wawau lalok di Alga spring bed. Tu jadi pertanyaan, mungkin ibu sakali ko mandanga tu kan? Ambo tarangan jaleh-jaleh di. Orang kalau ndak salat, nan nyo sambah. Kalau nyo sadang makan, manyambah nasi. Kalau nyo sadang karajo, manyambah karajonyo. Kalau nyo sadang di toko, manyambah galehnyo. Walaupun urang azan ndak nyo dangan. Berarti dia mempersekutukan Allah dengan benda-benda yang disayanginya. Orang mempersekutukan Allah atau orang musyrik di dalam Al-Quran najis. Orang musyrik najis. Anjing bagaimana? Anjing najis juga. Atu mangko disamoan jo wawau urang musyrik tadi. Dahulu pernah di waktu Orde Baru, Pak, Presiden Clinton berkunjung ka Jakarta, ka masuaknyo ka Masjid Istiqlal. Mangko ijmalah para ulama Indonesia, diputuskan hanya dia boleh di luar pekarangan. Karena apa? Dia najis, karena dia musyrik, mempersekutukan Allah. Jadi urang Islam nan mempersekutukan Allah dengan karajonyo tu disebutnyo musyrik. Urang ndak salat disebutnyo musyrik. Sabab nan nyo sambah barang nan nyo cintoi. Ma nan lamo salat ampek rakaat jo badomino sakali putuih? Ambo dek ndak pandai badomino ko doh, Pak, tu ko ambo tanyoan ka urang nan badomino tiok malam. Ya kan? A nan paliang lamo kecek urang putuih ko, Pak, koa, urang bakoa. Jadi bakoa tu lamo putuihnyo sakali main. Ya kan? A salat dalam ampek rakaat tu bara tapakai. Sakusuak-kusuak awak itu paliang-paliang 10 minik. Lah salasai tu salat zuhur ampek rakaat, isya ampek rakaat. Wakatu diagiah Allah 24 jam. Ya kan? Maka berlomba-lomba kepada jalan kebaikan. Itu salah satu ciri-ciri orang yang akan bisa masuk surga. Suami mengingatkan istri, istri mengingatkan suami, bapak ibu mengingatkan anak. Anak kami di Jakarta, Pak Ustaz, ingek an jo WA. Nak, alah salat. Di Jakarta wakatu dahulu pado di awak di Solok. Alah salat, Nak, ingek an. Kalau indak, awak nanti masuak sarugo, anak ndak salat, nyo masuak narako, baralah ka ibo ati. Iya kan? Jadi, awak, ayah awak, mandeh awak, suami awak, istri awak, anak cucu, minantu, andaknyo samo masuak sarugo. Syarat utamanya salat. Kenapa? Dalam hadis tadi disebut, "As-salatu miftahul jannah." Iya kan? Salat tu anak kunci sarugo. Kalau anak kunci sarugo ko nan tak ado di awak, jo a masuak? Jadi anak kunci tu ndak anak kunci nan baputa-puta model iko doh. Sabab tanda orang salat itu nanti ado di wajahnyo. Ya kan? Jadi malaikat bisa melihat di akhirat nanti, walau urang tu kuliknyo kuniang putiah rancak, ndak ado pernah dikada, ndak ado jerawek, ya kan? Aluih kuliknyo, tapi dia ndak salat, tu nampak dek malaikat potongan mukonyo tu mengerikan. Walaupun urang tu kuliknyo itam pakek, bulunyo kasa-kasa, mukonyo diempok durian. Lai tahu ibu muko urang diempok durian? Lai tabuak-tabuak muko tu, di kampuang ambo capuak namonyo. Siko namonyo? Capuak yo. Ha. Tapi barabuik jo urang mancari bini urang capuak tu. Bab itu, nyo guru. Ado pantunnyo di urang nan mancari bini ko. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, bakita jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Ha, ado pantun. Tu banyak di Padang. Jadi, kalau capuak awak barusaholah jadi guru. Lai tadanga dek ibu tu. Banyak urang malamar. Ya kan? Sabab urang tahu rancak, cantik, ganteng, ndak ka pindah ka urang lain. Dapek awak babini buruak tu nyo cemoohan urang, lai bisa pindah buruaknyo tu ka awak? Indak. Dapek laki ganteng, lai ka pindah gantengnyo ka awak? Indak. Iya kan? Yang perlu dia takwa, dia salat. Nah, sudah tu a lai, Pak Ustaz, ada ayat lain berbunyi begini, "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Minta tolonglah kamu kepada Allah itu dengan sabar dan salat. Ah, sekarang pertanyaannya, antara sabar dan salat tu, ba mangko disabuahan dek Allah dalam ayat tu? Ado ciek lai surah Al-Baqarah ayat 156 tu atau 57? 53 ya? "Ya ayyuhalladzina amanusta'inu bis sabri was salah." Oi urang nan baiman, minta tolonglah engkau ka Allah dengan salat dan sabar. Kenapa dikaitkan antara salat dan sabar? Salat itu disuruh fokus. Tu bahaso Piaman. Bahaso Al-Qurannyo khusyuk. Itulah ayat nan dibaco dek Pak Imam dek rakaat partamo salat Isya tadi. Ya kan? "Alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Khusyuk itu butuh ketenangan ndak? Iyo. Khusyuk itu butuh ketentraman ndak? Khusyuk itu jauh ndak dari tergesa-gesa? Khusyuk itu membutuhkan waktu ndak? Iya. Kita kalau rukuk kan membaca "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih". Itu ndak capek, ndak lambek. Sakali sajo dibaco tamakan waktu dinyo. "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih". Ado urang salat sorang, Pak. Rukuk tu nyo, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Alun samparono badannyo tarukuak lai. Alun samparono jarinyo bapacik ka lutuik lai, nyo lah i'tidal. Apa caro mambaconyo sacapek tu? Mungkin nyo baco se, "Allahu Akbar, sub, sam." Nah. Urang indak khusyuk salat, lai sabar urang tu? Indak. Orangnya tergesa-gesa. Saya pernah di suatu masjid di Bukittinggi dulu, Pak. Ambo paratikan, ambo tatap ka muko kadainyo lalu ka mangaji di Masajik Raya tu. "Ustaz, siko kini." "Iyo." Nyo datang salat, Pak. Tapi salat sunatnyo capek. Sakali ambo pacikan tangannyo, "Pak, ambo minta maaf, sabanta." Ambo bawa ka dalam kamar musajik. "Baa caronyo, Pak, kutiko rukuak tadi capek bana, baa mambaconyo?" "Ndak ambo baco doh, Ustaz. Allahu Akbar, sami'allahu liman, ndak ado ambo baco." Ya kan? Bab itu, cem. Urang banyak ka mambayia utang sudah salat ko, Ustaz. Kalau lambek-lambek na di ambo di musajik, lamo-lamo na ambo salat, lari lo urang tu baliak. Ndak manarimo piutang ambo. Jadi nyo takuik utang ndak tabayia daripado takuik ka Allah. Apa ka masuak sarugo tu? Jan lai sakaluarga, awak sorang se ndak bisa. Karena apa? Ndak sabar dengan perintah Allah. Kecek Allah baa, "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah." Kalau lah tibo seruan Allah di hari Jumat, labiah-labiah Jumat, Pak. "Fas'au," maka bersegeralah engkau. Manga? Saudagar tinggalkan jual beli. Petani tinggalkan ladang jo sawah. Pekerja tinggalkan kantor. Pai mengingat Allah di dalam salat. "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru." Kalau lah sudah salat, capek bertebaran, turuiklah karajo awak baliak. Tu mangko khutbah Jumaik, Pak, ndak buliah panjang-panjang. Indak sadonyo katib tahu ko doh, Pak. Pantang-pantangnyo pandai bakhutbah, nyo bae khutbah sajam. Ndak buliah. Khutbah tu 20 minik jo pembukaan-pembukaannyo. Mangko cari judul khutbah tu nan praktis, tapi bisa dibawa urang pulang. Jan coketiak ula, ndak tantu ujuang pangkanyo, wakatu abih tangah 2 jam. Kalau ado katib model itu, elo se tangannyo ka bawah. Ndak buliah dek Nabi, ndak buliah dalam Al-Quran. Apabila telah selesai salat, fantasyiru. Ya kan? Bertebaranlah kamu kembali. Jadi, mubalig-mubalig muda, apak kecekan, khutbah tu hanyo 20 menit. Ndak boleh panjang-panjang. Wirid ko ndak baa doh, tapi caliak lo kodenyo. Ah, kodenyo, Ustaz. Kalau lah mancaliak-caliak jam se jamaah ko sadang ngaji, Pak. Ah, tu tahu se lah awak lah. Tando lah panjang lah kaji tu, nyo caliak jo awak, nyo itu nyo jamnyo. Jadi, orang yang salat tadi, orang yang sabar tadi, itulah duo tu poinnyo. Orang itu dinilai oleh Allah orang takwa. Lah duo poin dapek, sabar dan salat. Poin nan katigo, wal kaziminal ghaiza. Apak kalau ingin masuak sarugo, jan pamberang. Orang masuak surga tu orang, jadi jaleh ayatnyo ndak bisa dibantah tu doh, Pak. Wal kaziminal ghaiza. Orang yang sanggup mengendalikan marahnya. Sudah tu alai, wal afina anin nas. Urang nan pamaaf dari kasalahan urang. Ndak pandan? Itu bisa se ditanyo diri awak masiang-masiang tu mah, Pak. Ayat a tu, Ustaz, ayat Al-Quran, surah Ali Imran, ayat 133. Kalau indak ado, beko ambo nan salah. Tapi ndak mungkin ayat tu ndak ado. Ujuang ayat tu, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Allah suko ka urang nan babuek baiak. Urang khusyuk salat, orang sabar, orang tidak marah, orang ndak pandandam, itu kasih Allah ka inyo. Kalau kasih Allah ka inyo, nyo masuakan ndak ka sarugo? Iyo. Ah, kasih sayang Allah tu nan ka kito cari. Dengan apa? Dengan salat, dengan sabar, dengan tidak pemarah, dan ado nan labiah tinggi nilainyo dari pemaaf tu lai. Ah, tu. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Kalau ingin masuk sarugo, Pak, ya kan? Sukolah mambaleh nan buruak jo nan baiak. Kok mangeceknyo murah mah, Pak. Maamalkannyo, urang tu maniayo awak se taruih, Pak. Kecek Allah ndak buliah mandandam ka inyo. Baleh kejahatannyo tu jo kebaikan. Kalau pakaro dandam inyo manzalimi awak tu, Pak, inyo ka dapek hukuman dari Allah tu. Allah se nan mahukum. Ndak usah didoaan, gai. Aniang salah, baleh jo nan baiak. Ado urang nan pernah mangarajoan iko, Ustaz? Ado. Sia? Ibu Zulaikha. Akhirnya Ibu Zulaikha itu jadi istri Nabi Yusuf. Sabananyo nyo lah bini urang, bini Perdana Menteri. Babini jando, namonyo iyo babini jando. Tapi ternyata Ibu Zulaikha itu masih perawan. Karena apa? Suaminya invalid. Jadi, dek Rajo Kitfir tu dulu, ka ganti mangundang-undang urang rancak sajo nyo. Ndak bisa nyo nikmati tu. Jadi, Nabi Yusuf tu walaupun sudah janda, istrinya itu perawan. Aba Ibu Zulaikha tu, nyo baleh nan buruak jo nan baiak. Curitonyo baa? Baiko ibu baco di rumah, kalau ndak picayo jo curito ambo ko, curito Nabi Yusuf tu murah mancarinyo, Pak. Bab itu, nyo dalam surek Yusuf sajo nyo. Tapi kalau Nabi Musa, Nabi Ibrahim kan, Pak, banyak sureknyo. Ado dalam Al-Anbiya, ado dalam surek An-Namlu, ado dalam surek Al-Qasas. Tapi kalau Nabi Yusuf, dalam surek Yusuf se. Bacurito asalnyo, Pak Ustaz, Nabi Yusuf ko ditangani dek uda-udanyo sabapak. Udanyo sabapak tu 11 urang. Nyo tangani duo kali sorang. Bara kali Nabi Yusuf tu kanai tangan? 22 kali, atau nyo masuakan ka dalam sumua tingga. Kabek. Tapi Yusuf tu ditakdirkan jadi rajo jo jadi nabi. Nyo kaluaan dek Allah dari sumua tu, lansuang Allah manariknyo? Ndak. Malalui tangan pedagang. Ado pedagang ka pai manggaleh ka kota Kairo, nyo kaabihan aia. Maambiak aia lah inyo di sumua tampek Nabi Yusuf dijatuahan tadi. Embe turun ka bawah pakai tali, bapaciklah Nabi Yusuf ko. Baa mangko barek na aia ko, ah. Dielo dek urang samo-samo. Tibo di ateh takajuik. "Ya busyra hadzal gulam." Anak sia ko sagagah ko. Nabi Yusuf tu gagah, Pak. Tapi badannyo sambok-sambok. "Baa ko sambok-sambok muko ko, Nak?" "Ambo dipukuli dek uda ambo tadi." "Kini baa, ka bantam pulang?" "Jan, Pak, nyo bunuah ambo beko. Bao sajolah ambo ka pasa, apak jua ambo di pasa budak beko." Dulu ado jual beli budak. Kini ndak ado lai. Ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, dibaolah ka kota Kairo. Dek Yusuf ko gagah, barabuik urang mambali. Misalnyo Pak Basirudin ko manawar 10 juta, ambo labiah banyak pitih ambo dari baliau. Ambo tawar 15 juta. Apak ko, Pak Imam nyo tawar 20 juta, samo jo malelang kue. Akhianyo tarakhir, nan dapek mambali Yusuf tu Perdana Menteri. Pitihnyo nan paliang banyak. Ndak talok dek urang maago samaha inyo lai. Nyo bao pulang, "Akrimi maswahu." "Oh, Diak," keceknyo ka bininyo, "ambo bali anak tadi di pasa, kito jadian nyo anak angkek awak, bamanfaatnyo untuak awak." Lah jadi anak angkek Perdana Menteri Yusuf ko. Tapi ado problem, a tu, bini menteri tu jauah beda umuanyo jo menteri ko, 27 tahun labiah. Anak aturannyo dinyo. Umuanyo 25. Eh, kutiko tu 14 baru. Umua Yusuf 10. Bara tuonyo? 4 tahun. Lah 10 tahun Yusuf sinan, bara umuanyo? 20. Ibu tu 24. Barubah sayangnyo. Ndak sayang ka anak lai doh, sayang ka laki-laki. Kan lai tabayang dek ibu tu? Kalau indak tabayang, tu lah pikun. Beda ndak sayang ka anak jo sayang ka laki-laki? Beda. Iya kan? Kanai ati lah ibu tu ka Yusuf, nyo bae bapantun. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Sawok Laweh. Lai buliah? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak 5 tahun nan dahulu, Yusuf, kini lah baru ibu sampaikan. Yusuf, hatiku dalam hatimu. Ado nan batanyo, Nabi Yusuf baa, Ustaz? Ambo tanyo apak lu. Yusuf tu urang atau malaikat? Mandeh angkeknyo tu rancak atau buruak? Rancak. Yusuf ganteng. Kini nan padusi nan rancak ko malamar inyo. Inyo bujang tingting gagah 20 tahun. Nyo tarimo? Nyo tarimo. Nyo jawek lo pantun ko. Lai dapek di ibu pantunnyo? Di den ndak lo dapek. Kito pindahan ka bahaso Sawok Laweh. Lai buliah? Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Awak kalau kanai ati tu dulu, kan bitu-bitu dado awak batamu jo urang awak nan kanai ati tu kan? Iyo ndak? Ha. Ibu kutiko pacaran dulu ka batamu jo inyo ndak bitu-bitu kicik jantuang awak? Ha, tu. Alah basuo beko sabanta ndak baa lo lai. Iyo kan? Jan baduto lo lai, iyo kan? Ha. Bu, tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak. Kenapa? Yusuf itu calon rasul. Nyo salamatkan dek Allah. Ah, kecek Allah, "Yusuf, engkau ini calon rasul. Menikah dengan ibu angkat ndak dilarang kalau suaminya udah meninggal. Tapi sekarang dia istri orang. Engkau tidak boleh mendekatinya lagi. Nanti saya cabut, nanti ndak jadi kamu jadi rasul." Mandanga itu pucek Nabi Yusuf. Nyo saban ibu tu, nyo saban lo jo pantun. Lai dapek di ibu pantunnyo? Indak dapek ciek juo doh. Ah, bialah den tunjuakan yo. Luruihlah jalan Payokumbuah, basimpang ka Tanjuang Pati. Kok lai ati samo sungguah, Buak, kariang lautan kito nanti. Baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Tapi ndak mungkin kini, saba ibu yo, kariang lautan kito nanti. Ah, kecek Zulekha ko, "Pilo lauik ka kariang ko, Suih?" "Waang pandie mah," je. "Laki den ndak ado doh," je. "Bebas awak," je. Jadi Zulekha ko dikuasai syaitan. Ah, Yusuf mancaliak itu, nyo lari ka pintu. Rupo Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek nyo kaja Yusuf ko, tapacik bajunyo dari lakang. Sadang mamacik baju tu, suaminyo tibo. "Ha, bakaja-kaja kalian mah, maledak kompor." Ya kan? Iyo kompor nan maledak. Indak, istrinya dikuasai syaitan. Tapi rajo tu atinyo lapang, nyo lah badatak atinyo mah, Bu. Tapi atinyo lapang, ah, itu se sindirannyo, maledak kompor je. Lansuang nyo fitnah Yusuf ko dek Zulekha. Dek niaiknyo ndak dapek. "Bang, abang jan pai jo jauah-jauah ndak, Bang, di rumah se lah. Kalau ndak tibo abang sabanta ko, nyo perkosa den dek si Usuih kan." Kalau rajo tadi ndak punyo pertimbangan tu, tanayo Yusuf. Apa kata anak kecil dalam buaian? "Tuanku, jan picayo se jo omongan istri tuanku. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin." Kalau baju Yusuf cabiak di dado, itu istri tuan nan bana, Yusuf nan paduto. Tu kecek anak ketek dalam buaian. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin." Tapi kalau baju Yusuf cabiak di pungguang, itu istri tuan nan salah. Yusuf nan bana. Rajo tu lah tahu sajak tadi, baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau pihak nan basalah. Bininyo nyo salahan. Tapi Yusuf manunjuak, "Pak, ndak ibuk se nan salah doh, Pak, ambo salah lo. Sabab ibuk ko ambo agiah kato arok, inyo manggoda ambo, ambo amuah lo. Jadi ambo salah lo, Pak, supayo aman kaadaan. Apak dek ka pai dinas kalua, masuakan se lah ambo ka pinjaro." Jadi ndak basobok-sobok ambo jo ibuk lai. Kalau di rumah jo ambo jo ibuk, kok tasanduak gulai abuih tu dek ambo beko. Ini apa? Gulai abuih angek, atu ado lo tunjang di dalam. Nasi bareh Solok lo. Ha, tu tamakan yo. Yo ndak? Ha, ini bapak. Masuak pinjaro lah Yusuf. Kito pacik rasio ko yo, kecek Perdana Menteri ko, jan tahu urang di lua. Kok tahu urang di lua, beko batambah-tambah curito ko, cek. Kiro ado induak-induak di baliak pintu. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak lanteh angannyo ndak manyampaikan ka kawannyo. Ya kan? Itulah ambo caliak nah di Padang situ tu. Siko kok lai indak. Ah, induak-induak nan di baliak pintu tu mancuritoan di lua. Akhirnyo tahu masarakat, jolongnyo urang barampek se tahunyo. Rajo, Yusuf, Zulekha, anak ketek tu. Adek dikambangan dek ibuk tu di lua, tahu urang ka Sasaok lawehnyo, sampai ka Sungai Lasi, taruih ka Taruang Taruang. Alah bantuak mambaka lauak kariang di ateh bukik. Nyo bao anginnyo sabalik kampuang. Malu Zulekha. Apo si Zulekha tu? Awak istri Perdana Menteri, baselingkuh jo anak angkek. Iyo indak bautak bana. Ha. Mangadulah Zulekha ko ka lakinyo, baa tu dah. Curitonyo nyo tambah-tambah di ibu-ibu ko. Bara urang ibu-ibu tu, kecek rajo ko. 18 urang dah, ah, undang pulang makan. Ambo pasan beko pecel lele si Ali, cek. Jadi ibu kok baralek, eh, ingin manambah samba, ah, pasan se pecel lele Ali. Ambo ndak mampromosian tu doh. Rancaklah urang awak lah. Taganang aia di Singkarak, aliran Batang Ombilin, kok lai pecel lele urang awak, manga ka dibali ka nan lain. Lai tadanga dek Ibuk tu? Lah, ndak ado kecek nah. Ya. Jadi, nyo undanglah ibu-ibu nan tukang gunjiang tadi dek Zulekha. Nyo agiah makanan nan lamak, tapi padeh. Ah, kecek ibu-ibu ko, "Buk Zulekha, lai ado ubek padeh?" "Lai." "Ah, tu, buah apel." Ah, nyo agiah apel ciek sorang, ah, tu nyo agiah lo pisau. Minhunna sikkin. Supayo nak capek ibu ko mamakan, nyo agiah pisau ciek sorang. Kutiko ibu tu mangubak jo pisau, Yusuf disuruah kalua, lah diatur. Yusuf ko pakai batik halus Nyonya Meneer. Iya kan? Kemudian pakai celana batik. Kemudian pakaian kebesaran Raja Mesir. Lalu Yusuf ko di muko induak-induak nan 18 urang sadang mangubak buah-buahan tadi. Begitu Yusuf terlihat, ibu-ibu tu sadonyo tagak, kemudian maangok gadang-gadang, ndak turun angoknyo ka bawah. Falamma ra'ainahu akbarnahu. Tatkala mata mereka melihat Yusuf, gadang angoknyo. Andak turun lai. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Indak tasaik curitonyo doh, Bu. Putuih jari kua, kanai pisau. Indak apel lai doh. Indak taraso sakik, jatuah jari tu ka bawah. Indak taraso sakik, bara gagah Yusuf tu. Terkesima. Mangecek jo lai. Lah putuih tangannyo, indak taraso, mangecek jo nyo. Ajonyo, "Ma haza basyaran," iyo manusia saganteng ko ko. "Illa malakun karim," ko malaikat ko mah. Nyo sangko Yusuf tu malaikat. Bu, nyo kajuikan dek Zulekha. Ah, kato Zulekha, "Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak anak angkek ambo, putuih jari ibu, ndak tahu ibu. Caliaklah jari ibu je. Ka-18-nyo tu, Bu, ndak sorang doh. 18 urang, putuih jarinyo 18 buah." Ya kan? Ah, baru takajuik, kiro jari lah putuih. A nan jadi kaji sinan, nak. Walaupun Ibu Zulekha tu dipagunjiangannyo, diburuak-buruakannyo, pi ndak nyo baleh jo nan buruak doh. Nyo undang pulang, nyo jamu makan. Jadi, apak-apak di kampuang ko jo ibu-ibu, kalau ado awak diino urang, undang urang tu pulang makan. Ya kan? Itu mambaleh nan buruak jo nan, itulah ciri-ciri urang masuak sarugo. Ya kan? Ado urang mampraktekkan dulu di zaman Nabi Yusuf. Nabi Muhammad nah mampraktekkan itu mah, Pak. Urang jahek ka inyo tu ndak nyo bunuah dek Nabi tu, Pak. Ndak nyo izinan malaikat maniayo tu. Malah Nabi tu mandoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tunjukilah kaumku ini, mereka zalim kepada aku karena belum tahu ajaranku. Kini syarat nan kaampek lai untuak masuak sarugo sakeluarga. Sakeluarga tu kan banyak tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak harus harmonis berumah tangga suami istri. Bisa mempertahankan rumah tangga sampai carai tambilang atau mati salah seorang, itu kita sudah jadi suami istri yang baik. Banyak ndak urang nan carai dalam pernikahan? Banyak. Orang ini kita ragukan akan dapat surga. Karano carai Mamutuihkan silaturahim. Nan dahulunyo istri awak, kalau lah carai, itulah urang lain. Ndak bisa lai, walaupun mantan istri awak, basuo di sumua ndak buliah gai dicium tu doh lai. Awak kan suami istri dulu, izinan ambo mancium yo, ndak buliah. Ya kan? Makanya nikah jangan terjadi cerai. Endaknya, kalau ndak, kalau pakaronyo pakaro-pakaro nan enteng-entengnyo, saba se awak. Kan di sana letaknya, antah kok basilingkuh istri awak. Awak pai dinas malamnyo, naiak laki-laki lain ka rumah. Bazinanyo. Itu kalau ndak dicaraian, dayus awak namonyo. Dayus. Lamah mental. Ya kan? Tapi kalau pakaro nan saketek-saketek, saling memaafkan salah. Kalau ado ambo nan salah manyabuik tadi, Pak, ambo mohon maaf ka jamaah nan datang. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado nan salah. Ndak ado nan mancaliak jam, ndak ado nan batuak. Artinya, masih sabar dalam menghadapi kajian kita malam ini. Saya ucapkan terima kasih. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Batu Busuak? Dakek simpang Koto Lua, di balakang Batang Kuranji. Tasabuik auanyo janiah, jalannyo basimpang duo. Dima tadi pintu ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, ah, pulanglah lai. Tapi karano ari ujan, kalau ado semua kita ini saling bermaafan, mudah-mudahan jalan kita diamankan oleh Allah. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.